Nagori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. 2026, 1447 Hijirir Romzan Córifor foóila Romzanor mubarek duniya bórot asé dé tamám Ruáinga báibinen, hás gorí aijja Islámi kelendhar mutabek 2026or Romzanor san zeçé zeçé uillé ar héçe héçe asé dé Ruáinga báibinen beggúnoré foóila Romzan Córifor Romzan Kerim mubarek. Kullu am wa antum bekhér, taqabbalallahu minna wa minkum salihal amal. Allah tabaraka wa taalaye duniya bórot asé dé tamám Ruáinga báibinen zetará e 2026or 1447 Hijirir Romzan Córiforé lot faiyé, rahmotor mac, ebadotor mac, mogférotor mac, gunáttú nijat fade, jahannamottú hálas óde mac, ar sodka hairat, ebadot, ar arzonoré ehsáni modot goré dé mac. Allaye beggúnoré kobul gorók, gorí faribólla bóli aré toufik douk. Gelde bosór e Romzan Córifor rahmotor mac íba lot failde bicí bicí báibinain ókkol duniyaittú giyé goi, ar e bosóror Romzan Córifor rahmotor mac íba tarár nosíbottú nái, tará duniyaittú giyé goi lot nofa. Mogor onorá añára bicí bicí Ruáinga báibinain ókkol así, hás gorí Arkanot ar Bangladecór muhajirin kemot ar duniyar muktalif decór mazé. Ar ekbar Allaye toufik diyé rahmotor Romzan Córif mac íbaré lot faibólla. Beggúne kodor gorí, beggúne ehteram gorí, ar beggúne Romzan Córifor mukammal faida goríbolla bóli aré kucíc gorí. Yárbaade rahmotor mac íbar mazé hás gorí hoikkán hásiyot asé dé. Ruzadaroré eftari hábon, ar sodka hairat bicí bicí gorón, ar ebadot bicí bicí gorón. Hás gorí aré nizor egana gucthí, aijja faijja, hándan, dhengoijja bangoijja, híinor hóbor giri rakón, ador muhábbot loi, ehsáni ar modot loi aré. Yárbaade ezzone arzonoré maf gorí don, zeduggún behétorin hókukul ebad ókkol asé. Maincé maincóttu fade ar hókukulla ziín Allaye fade asé, iínoró bicí bicí héciyot ókkol raikké, ar maincóre ezzone arzonoré goré dé iínoró bicí héciyot ókkol raikké. Hétolla Allah tabaraka wa taalaye honó Ruáinga báibinain marum nogorók, bicí bicí faida gorí faribólla bóli Allaye toufik douk. Yárfore ekkán zoruri hotá, Ruáinga koumor somajor bútore gelde bosór 2025or Romzan Córifor mazé Ruáinga koumor bútore bicí boro ekkán hádesa ar nuksan óiye, zibá Ruáinga koumor ummid, Arkanor azadir kaid lidar janab Háfez Ataulla Abu Ammar Jununi. Híba óti híbar uggúa thim loiyaré takriban ancto zon foijjonto Ruáingar morde mujahed ókkol Bangladecór gormentor hátor mazé gireftar óiye, ehón ek bosór furaiyé. Ek bosór din íba endila din de Ruáinga koumolla bóliyaré bicí boro sodmar, perecanir ar ocánti dukkór bosór guzori giyé goi. Gelde no bosór lótiyaré Ruáinga koumor sohbotor mazé aiccíl, Arkanor inkilabólla, Ruáinga koumor azadilla, Ruáinga koumor hókolla bóliyaré. Acanokot gelde bosór Romzan Córifor mazé eto boro hádesa íbar sáñte óiye. Aijja ek bosór furai giyé goi, honókkan atapata nái, hon hálotot asé, ki gorér ar híbar sáñte ki solér ar híbaye hárai felaiyé dé Ruáinga koumor samaji sohbot iínottú dur ói giyé goi. Koumor hálot híbaye nozane, híbar hálot koume nozane. Ehón Ruáinga koumor birana hálot. Yíanolla Romzan Córif rahmotor mac, Allar hañsé Ruáinga báibinain beggúne ruju ói, Allar hañsé dua gorí, híbar riháilla, ar híbar sehétolla, ar híbar sehet afiyotolla. Yián tamam Ruáinga báibinaindor hañsé hók bone ar koros asé, ar wafadarir ekkán sobob. Romzan Córifor rahmotor mac íbar mazé bicí bicí monot ókkol uçé, tamam bálair, tamam burair. E monotor mac íbar mazé hás goríyaré Ruáinga báibinain beggúne mumen, Islam, Musolman, hás gorí mozlum Ruáinga ókkolor hátiyar óiye dé dua, e dua loiyaré Allah tabarak wa taalar rahámotor ummid loiyaré Allattú beggúlune dua magi, Allah tabarak wa taalattú foriyad gorí. Yárbaade hás gorí arókkan tamám Rohingya bái boinain beggúlunor hañsé aros de, ze zeddúr fari héddur muhajirin Rohingya kemot ar duniyar muktalif decór ziyól ókkolor mazé ziín Rohingya bái boinain ókkol asé, gelde hoyek bosór lóti ar ziín ducmonor bondor mazé asé, hás gorí Arkanor mazé e zalem Nazi Mog bagir koidor mazé, endilla e zalem hókumotor bondir mazé, iín beggúlunolla bóliyaré Allar hañsé dua gorí. Allah tabarak wa taalaye e 2026, 1447-or Ramzan Córifor mazé Allattú ziyán Rohingya koum loi naras óiye de asé, hás gorí e narazigi yián honci sorore Rohingya koum loi naras óiye de yiánoré buzí faribálla, sini faribálla bóliyaré Allaye toufik douk, take yián loiyaré Allar hañsé ruju ói fare fán. Eto boro imtihánot, eto boro zulumot, eto boro perecanir mazé Allaye Rohingya koum onora añára beggúlunore raikké. Añára onora hoi no faridde, honci loiyaré Allah naras óiye eto boro imtihánor mazé raikké. Yárfore hás goríyaré nizor egana gucthí, dhéngoijja bángoijja, hás gorí muzlum Rohingya koumor gorib guruba zetará tuáñgor maincóttu foicá hori don doulot diyé dé maincóttu hók far, iínor hókkoré Ramzan Córifor eftari ar ruza rakíbolla bóliyaré endilla modot sodot ókkol ze zeddúr fare héddur muhajirin Rohingya kemor mazé goríbolla bóliyaré Allaye toufik douk, beggúlune kucíc yiáno zorur goríyum. Yárbaade tamám Rohingya bái boinain ekkán hotá zorur yad rakíba. Rohingya koumor bútore hoyek kisimor manúic asé, hoyeggúa dhái asé. Uggúa dhái inkilab Arkanor azadilla, ar uggúa dhái ducmon hísafe Rohingya koumoré ducmoni goré dé nizor zator bútottu ói baadeyó, ar uggúa dhái modot sodot goróiya, motlob, ar uggúa dhái asé dibáiye koumor honó hóbor battiriyó noraké, bálaiyó nogoré, buraiyó nogoré, ar koum loiyaré dure táke. Endilla uggúa dhái asé. Honíkka zodi e sairgúa dháiyoré maf dilé, honnúar ehsáni koumor uore bicí asé, eén hoódde óile ehón endilla noubot, endilla hálot, endilla mahól Rohingya koumor bútore aigiyói dé. Zibáye kessú nógoré, hóbor battiriyó nólo, ar dukka cukkor hóbor sáñt iínottú dure táikke, íbar gín híba. Ehón beggúlonottu aró híba Rohingya koumor wafadar koum hísafe sóbut óibo dé héndilla ekkán noubot mahól Rohingya koumolla hás gorí aigiyói goi e solodde bosór, dui sair bosór iínor bútore. Hás gorí aré gelde ek bosór giyói dé 2025 bosór ibá, 1446 hijri ibá. Ibá Rohingya koumor bicí boro imtihánor bosór. Bosór ibár mazé wafadari dofon ói giyé goi, bosór ibár mazé insáf dofon ói giyé goi, bosór ibár mazé Arkanor meçir tole hás gorí Mongdu Bustengor mazé zibá Rohingya koumor cíñor dofon accíl, cíñor híbayó hári giyé goi. Ehón iín beggúlunor foóila sobok Mog Borma ducmon, dusra sobob ham goróiya, baf óiya, háñdóiya, iín boinné. Kiyólla zetó meénnot bicí goijjé, etó ar aste aste Arkanor azadi dure giyé giyé goi, Rohingya koumor buniyadi woton Arkan yián zetó otó dure zargói. Zaite zaite zetó ham goróiya bicí óiye, etó duk ocánti bicí óiye. Motolob, fottí ekkán sobob boinné dé nize nizolla Rohingya koum. Rohingya koumor mehénnotor zoriya, hamor zoriya, ar bafar zoriya Rohingya koumor hálot endilla ói giyé goi. Hétolla zetará abbe kessú nógoré, hítara sobse wafadar hísafe muúntu zaiyaré óit fare, duniyar muúntu sobob bonibó. Kiyólla ehón duniyar dour, bicí teknoloji dour, siyasi dour, ar duniyar noiya mustakbelor dour. Endilla thaimor mazé honó ducmon, honó koumi gobdar basi nofaribó. Yar age ziín gelde 70-80 bosór lóti gorí aiccé dé asé, híin afosor mazé basi giyé goi, hári giyé goi, mogor ehónor douror koumi gobdar ar koumi katel ókkol ekzonó hári nofaribó e Rohingya koumor jenereconottú. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.